Maya payabak po kaya kayungan. Kabeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa. Pakiabetala naman po din makatuking intentions. Kapasalamatan na po din kaya katampong sponsors. Kaniting kaduang aldo din kaya katampong tridong parangal. King Virgen del Carmen. The Sister Pearly Reyes. Sister Cons Monsalan. Sister Janet Fernando, Sister Tess General, at Sister Miriam Gonzalez. Kapasalamatan da naman di Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Sorrentino and family. Kapasalamatan da naman ding Magmasusi King Aldodang Kebaitan, di Julieta Supan, Ardel Nukop. Special intention, Deeds and Ita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor Eresalina Tolentino and family, Michael Gintu, at Josepina Macabali. Para king healing ng Norma Kiambao, para king malalagwang kapaldaran dari, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Alicia Lim, Rosel Montemayor, Amalia Sumang, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Estanislao Gintu, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan. Para king lananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Roberto, Carmelita, Jesus, Cecilia, Eda, Leoncio, Enrique, Rosalina, Luz, Agustin, Angela, Rosita, Luderio, Mendrado Jr., Lamberto, Maria Angelin, Benito Portides, Crescencio, Virgilio Death Anniversary, Rosaline, Enero, Death Anniversary, Maria Teresa, 9 days, at ding maldang kaladwa in Purgatorio. Sumpa
King Samyu at Lekwan, Ikeko sa nag-eskapularyo, ina na kaming kaligtasan. Ipanalangin mo kengan, o induming Virgen del Carmen. Ipanalangin mo kengan, o induming Virgen del Carmen. O batuin na ning dayat malat, iturunge sana indaklan, at layun mo kengan sanang tayran, paulining banwag harinan. Ipanalangin mo kengan, o induming Virgen del Carmen. Ipanalangin mo kengan, o induming Virgen del Carmen. Kinaginingin pa ang puning anak, ang puning banal Espiritu, ang grasya ni ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagon ng banal Espiritu, mantabi kay kaingan, maya pa maura na yabak kay kaingan po. Masarap ang matulog no, pag ganito pong umuulan. Kaya kapampangan magparo para magbalabaloktot ka pa. Salamat sa Panginoon sa biyaya ng ulan. At atyutan na king kaduan ng aldoning triduum tamo bilang pamagsadya king piyesta ng Birhen ng Carmelo. Yabang katambaging karapat dapat tangganap kaniting kapag masusyan, aminan ta dapat pagsisyan din kasalanan tamo at anayaran pa mo'y lunos na at kapatawaran ng hapong Ginoo. Ginoo, ikayong panibatan ng kaligtasan, ding tawang matulid. Ginoo, pakalulo. Ginoo, ikayong mitutubot, mikakalat, king maya pabalita ng kaligtasan, karing bisang tuki keka, Kristo, pakalulo. Ginoo, ikayong babye, karing amanong sukat ng sabyan, potang daralan king kagipitan, alang-alang king maya pabalita. Ginoo, pakalulo. Ing Diyos, sa may ipaintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanghang manalangin tamo, na nakaniting piyesta na namang San Camilo ning Leris. Oy, paming mayupaya, pigkalumekang San Camilo, yung meto nga makapasubaling lugod, para karing masakit. Kapamitan din kayang panalangin. Agagan mo kami, king kekang grasyo, banting pamagsilbi mi keka, karing kekang kapatad, anaking sagkul, miras keka, king kawakasan, din keka kaming biye. Iriadon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magali kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Pamamasang ibad, king libro ning Henesis. Biglak bene kanita Jacob. Daralan na yung sabla ng pibandyan. Miras siya Berseba, at karinya mi daw nain king Diyos ng Isaak, at tatana. Pegi pagsalitan nening Diyos si Israel, king kapamilatan na ning paninap, itang matot to Diyo. Jacob, ngana keyo. Nano po ito, nganang may kibat. Kanita ngana ning Diyos,
Ako ing Diyos ng tata mo. E ka tatakot, munta ka Ehipto, uling karindagawan ing metong amargulawan sa. Kaya beyo kong munta Ehipto, at iulira kayo naman, Keti. At yuking siping mo Yose, potang mateka. Kay bat nanita, may kuya Berseba, Iakob. Pepasakendering anak na kambedering kay ang apo, at ding karelang asawa, kareng saken ape paralani ngari. Delarala naman ding karelang baka, at sablang piban jenda, aati pundaking labwad ning Kanaan. Miras la Ehipto di Jacob, at ding anak na at apo. Tiburan ni Jacob Yehuda kang Use, bansalubungan nala karing Goshen. Pepasadya ni Use ing sakin na, at selibungan ni Jacob at tata na karing Goshen. Inyang mikit nala, kinaw ning tata na, at sakaya may nangis sumalambat king tula. Nga nang Jacob kang Use, ngeni malyari na akong mate, uling ikit da kang pasibayo, at balo ko king mabiye ka pa. Amano ning Ginoo, ing kaligtasan ding taong matulid king Ginoo manibatan. Magtiwala ka king Ginoo, at dapat kang mayak, ban payapa kang manoknangang king labwad. Ing Ginoo panintunan ing tula aburi mo, at kayang pagkalog, kapag nasan ning kayakang puso. Ingatan nala ning Ginoo det ang kayang maminto, ing manara kapilanman emilako, nung datang ing kagipitan, balora ing karelang daptan, king panahon ning danop, ela magkulangan. Marawak kaya kang painggulutan, ating mayap yang kaya kang daptan, ban manatili kang ating tuknangan, uling kaluguran na kaning Ginoo, ing katuliran. Inyading taong tapat kaya, kapilan man enela painggulutan, dapot lahira ding darapat dewakan, kaya lang wakasan. Ing kaligtasan ding taong matulid, king Ginoo manibatan, ya ing karelang santungan, king oras ding kaligaligan. Sa panala ning Ginoo at iligtas, ikabos nala karinggamat ding taong marawak, uling ing Ginoo yang pagsantungan da. Ing lulugod kanako pamintuan na laring amano ko. Luguran ning igpa ko at ing igpa ko at ako manoknangan kekeya.
Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalitag pangkang San Mateo. Jesus nga nakaring kayong alagad, tandaanan nyo, tutubod na kayo ang timong tupa, busal ding asong gubat. Sukat kayong maging matalino, ang timoring ubingan. Dapat mamulop ang timoring pati-pati. Mingat kayo, uling yarap da kayo, karing karelang sinagoga. Ikaladkad da kayong yarap, karing gobernador at karing ari. King uli ko, ban ihayag yo karela, at karing pagano, ing maya pabalita. Potang yarap da na kayo, karing piyukuman, ay pikaganakan nung naning kay kayong sabyan. Ano makanano kayong magsalita? Potang datang na yung oras ito, miyabiya kay kayo nung nanong kay kayong sabyan. Uling din nga manong kay kayong sabyan, ela kay kayo. Manibat ang laking espiritu, ning kay kayong ipa. Iya, ay magsalita, king kapamiratan nyo. Ipanganyaya niya ning kapatad, ing kayang kapatad. Makanya mo naman ing daptan na ring tata, karing karelang anak. Lumaban na ring penganak, karing karelang pengari, at papatiadala. Pikasaman da kayo ring sablang tao, king uli ko. Dapat itang manatili ang gaking kapupusan, miligtas siya. At potang lupikan da kayo, king meto nga balen, lumipat kayo, king tutuking balen. Sasabihin ko kay kayo, ay lakwang alaganasan, king obrayo, ring sablang balen ning Israel. Bayo ya datang, inganak ning tao. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Papurihan kaya ka, Kristo. Parang pamilya yung nandito. No? Pamilya po kayo. Anong okasyon? 9 days. Tapos dito parang pamilya din. Pamilya rin po sa likod ng mga madre. Pamilya kayo na. Pamilya. Ganda po na pamilya nagsisimba. Alam niyo po, minsan, umuwi ako ng gabi. Kuminsan kasi meron akong natutulog na pamilya dyan sa harap ng main door ng simbahan. Sa ilalim ng canopy. Sa minsan po, ayan, nilapitan ako ng matandang babae na natutulog dyan. Ang naikwenta sa akin, nasabi kung bakit natutulog sila dyan sa ilalim ng canopy, dyan sa harap ng main door. Kaya meron na naman silang mauuwian, na meron naman silang bahay. Natutulog lang daw sila dyan paglasing yung isang anak nila. Kasi paglasing yung anak nila, nakakatakot yata. Yung anak, nananakit. Kaya, dyan sila natutulog. Dyan sa harap ng main door. Kuminsan nakakaawa at nakakalungkot pag ganyan mga pamilya na parang mayroong mga uncontrollable, parang mayroong mga di madisiplina, o kaya may mga problema na anak nilalabanan ng mga magulang, o kaya si tatay may ibang pamilya, o kaya kanya-kanya ng bisyo ang bawat miyembro ng pamilya. Samantalang kung meron tayong mapagkukuhanan ng saya, ng tuwa, ng kapayapaan, ang pamilya natin. Sa bagay, nabanggit naman po dito sa ating ebanghelyo ngayon, ang parang prophecy ng Panginoon na lalabanan ng kapatid ang kanyang kapatid. Ang mga anak sa kanyang mga magulang, pwede naman po talaga mangyari yun. At yan parang normal na nangyayari sa isang pamilya. Kasi sa isang pamilya, pwedeng mangyari na mayroong talagang favoritism, mayroong inggitan, mayroong rivalries, naglalaban ng mga magkakapatid sa atensyon ng mga magulang, o kaya naman mga anak nagtatagisan ng karunungan. Sabi sa Kapampangan, singkalaw la imi nga ano po yan, expression. Ito pong ating first reading, ito'y istorya pa rin ni Jacob at ang kanyang pamilya.
siya naman po rin hindi rin siya na naligtas sa ganyang issue sa pamilya. Kasi siya rin mismo, si Jacob, pero kay Rebecca, meron pa siyang mga karelasyon eh. At ang pinakapaborito niya sa mga karelasyon niya, meron pa siyang concubines, si Rebecca. Ang paborito niyang asawa, daw meron pa siyang ibang karelasyon. At sa mga anak niya, marami siyang anak. Mayroon siyang favorite, si Joseph, yung parang pangalawang bunso, tsaka yung bunso, si Benjamin, mga favorites niya. Kaya yung ibang mga kapatid, itong sina Joseph at Ben, nainggit, no? Parang mayroon rivalries sa atensyon sa kanilang ama. At ito nga, dahil sa laking inggit nitong magkakapatid kay Joseph, nagawa nito ng masama. At alam po natin yung kasaysayan na pinagbili siya sa mga nangangalakal. Kaya itong parang tinatawag nating dapat ay isang banal na pamilya sa Bible, si Jacob, ito magulong pamilya. At nagkaroon ng ganito na pangyayari. Pero ganun pa man, dito po sa ating nabasa ngayon, hindi natapos sa malungkot na istorya ang kanilang pamilya. Kasi dito po sa ating binasa ngayon, nagkaroon sila ng patawaran. Naging happy ending. Kasi nanatili ang kabutihan ni Joseph kahit ginawan siya ng masama ng kanyang mga kapatid. Hindi ito pinagbantaan o pinaghigantihan. Kaya dito nagkaroon ng reunion si Jacob at saka si Joseph at ang buong pamilya, angkan, nanirahan sila. They live happily ever after sa Egypt, itong pamilya. At sana all. Yung bawat pamilya na hindi matapos sa awayan, banggahan, inggitan, kundi manatili pa rin ang pagpapatawad, pagtanggap. Kasi pag wala yan pong pagpapatawad, pagtanggap sa isa't isa, talagang hindi magiging happy ending ang pamilya. Kaya ito ang ating panalangin sa ating pagtitipon, naway basbasan ng Panginoon Diyos ang bawat pamilya. Walang perfect family, walang pamilyang walang issue, lahat pwedeng magkaroon ng issue. Pero pag may pagpapatawad at manaigang pagmamahalan, mapaplantya lahat ng anumang pwedeng manira sa bawat pamilya. At naway ang bawat pamilya na natiling nagmamahalan tunay na maging kasangkapan ng Panginoon para ipaalala siya, para maging kasapan niya sa pagpapalaganap ng kapayapaan at kabutihan. Ika nga po sa ating Ebanghelyo, yung mga alagad niya, sinugo niyang maging matalino at maamo. At naway nga po ang bawat membro ng pamilya ay manaig ang pagiging maamo, mabait sa isa't isa para maimpluwensyahan ang mga kapitbahay at ibang mga tao sa kamuhan ng pag-uugali. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pintimang kahilingan tayong lahat na pinagkalooban ng Panginoong Diyos ng kanya-kanyang pamilya. Para dyan tayo lumaki at yan din tayo matutong magmahal, magpatawad, magtanggapan sa isa't isa. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, itubod mo keng magobra, king lagyo mo. Ginoo, itubod mo kay magobra, kagabyo. Para karing sablang tutuburan ng Ginoo, busal ding asong gubat, king pamipasyagda, king mayap abalita, parati sanang ating kamalayan, king pangaanib ning pamipalaganap kaniti, parating mamong loob at mapakumbaba,
Dapot masigasig king karelang katungkulan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginooy tubod mo kaya magobra king lagyo. Para karing sablang taong bisang tanggap king mayap a balita at ding bansang marahas sasalangsang kaniti. Akilala rasana king ding sablang tao, kailangan dang mikapakitagon makiramdam king mayap a balita. Ipanalangin taking Ginoo. Ginooy tubod mo kaya magobra king lagyo. Para karing sablang taong tinanggap na king mayap a balita, ing Ginoo dinano sanang katapatan at tetagandugod kaya, at magsalita king kayang mensahe, karing aliwa king balang paralan aakit da. Ipanalangin taking Ginoo. Ginooy tubod mo kaya magobra king lagyo. Para kaya katangan makatipon keti, eta sa kakalinguhan king oras ning kagipitan, king pamipakalat king mayap a balita, ing Ginoo mismo yang munye karing amanong kailangan tamo, king pinandit a ito. Ipanalangin taking Ginoo. Ginooy tubod mo kaya magobra king lagyo. Ngenya duwan tamong sarili tang kapag nasan. Oy pangatsiban mo, king pamakirake mi king obra ning anak mong matad kaligtasan king tao. Antabenan mo kaya sana, king kaya kang lugod. Dinan mo king tetagan mi pasyag, king kaya kang maya pabalita. At kapag sadyan marap, king nanumang panganib, amanaya kaya kami. Itiyadon mi king kapamilat mo ring Kristong ginumi. Amen. Manalay kay pakamalang kapatabanting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Hangga paano sa aning Ginooy, tindahan ko rin gamat mo, king kapurit
kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan mo reting ayin ng kekang balayan. Ikasanang magmasusi king lugod ng kekang anak, atok yan mo naman ng alimbawa ng kekang santo, at sumulong king lugod mi keka at king metong at metong. Itingan na doon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ng ginuma natilya kay kayo, yat na yorem puso yu. Makayat na ano, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tama. hindi karapat dapat at matuloy. Tunay pin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang panatid numang karinoy pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya. Pagkalubmeking Santa Iglesia, iting piyestang parangal, kang San Camilo, agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral, at babiyamin kaya kang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kaberi sa Blancoro, ding anghel karing banwa. Daralit min kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, Banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya. Ito'y banwating yato, king kaya kang ligaya. Sana ikakatas-katasan. Palad ya'y daratang king naging. Dining Ginoo, sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampuni, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami magyari lang katawan at daya. Ng ginuming Yesu Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuaning tinapet, pepasalamat siya kaya ka. Pira sila binyere, kaya kayong disipulo nga natanggapan niti ko ang anat ka na niya. Ting ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baling apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, kayang disipulo, nga natanggapan niti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya. Ing daya ning bayad lang hanggang tipan. Ami bubo para kaya kahit para karisablang tao, ban kaya may patawaran, laring kasalanan. Natanyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, in Cristo Sinobia, in Cristo datangya, Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyo binang may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinape, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Ayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap kinugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Kanakamula naman, ding kapatad ming pepainawan at maninaing subing miye, lanay talasuyo mong Padre Jeffrey, kambi di Carmelita, Cecilia, Robert, Eda, Luz. Ading halapang mayang mo nabi, tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kamingan. Gan mo kengang karapat dapat magkamit king biyanang hangga. Ban kaya biyanang Maria, ing birhendo ng Diyos. Kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupat king malimong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kayo, ipang mayupain tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parang alang manggaman king alangangga. Ngayon manalang tamit mong kapanilin lugod, king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katam. Kami at kapagana.
Nasamba niyo ilagyo mo, at angke kami kayarian mo. Sulit pantiban mo, ikaw ka nangiking aldo-aldo. Puni patawad mo, kaya kami ring salam kaya ka. Hindi ba kaya pa isaw, kitakso, ikabos mo kami, kisablang ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan, king panawan ni, bangking kasopan, kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan at biligtas, kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligay kapanaligan, king panatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Kaya kang kayariyan, kayo pa yan, ligayan. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Nemo, sana babalik din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king aranganga, ing kapayapan, ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Ipo may kakapatag, masyatang impupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga. Yung malugod at maganakatang ginom, ning kordero ng Diyos, sa malalako, king kasalanan ng yato. Noon tang makasayan tanggap, kaya kaniting banan ng komunyon. Inuig matampang tanggap, kaya ka, dapat sa kasmi, namana mo, kumaya mo.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ikaming mi pasignangan kapamilatan dariting misteryo, atok yan mi sana, ingalimbawa ng San Camilo, asinang ba kaya kaking lugod, at makabuklat apalad magmigsilbi, king kang balayan, tiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, ang ginuman at ilya kaya kayo, Kaya kantin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paituto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may harinig katang kapag masusyan niya, may tanangin iluguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may oras, magandang araw, marami pong salamat.